Assam are located a district along anta dari Kresir Kepen dari Inkorapo atarik an ilitum Assam Sarkar pen ilitum si order long lo je ilitum cleanliness drive claim nang jipu laso ating si Karbiang long a district along sitame ilitum municipal board town committee areas ke do analong anta dari Kresir Kepen dari Inkorapo anta laso cleanliness drive claim ibom lo lape laso pinita ako nilitum patir pipon susi taring ko ratham pini taring ko ratham anike NGO Difu Press Club lapen NGO to Women's Green Movement lungnit stame lapen Superintendent of Police lapen alang staff lapen DC office staff ado kabe lapen la ward commissioner chairman pendang lok lapen ward commissioner tum anta nakitong dun si pini nakito dun si nilitum cleanliness drive nilitum klempon lo lapen kecipang thir cleanliness mate kecipang thir akama bangke ilitum sarkar pen ilitum aphan order nang pinang jila po alam takali ilitum anibang si ilitum akailong ilitum anibang ke claim kada mamolong anstame ilitum cleanliness drive ke donang ji kecipang thir asai ke donangi lapen ke bang journey la sarkar pen keping khat ateng pen ason thot si ilitum mithang akai long stame anibang a life long stame ilitum chepang thir ponder ji pan si ilitum anutin na karbi la kan yang long ala tu an tum pasta ne chuning ri lo chepang thir ke ilitum akayang bong ka isi asai lo pusi ilitum mathapon nang ko